Voilà, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Comme vous le constatez, nous sommes actuellement à Mamou. Voilà, après une mission très chargée à Conakry. Nous sommes encore à Mamou. Et là, nous trouvons aussi une situation qui est très compliquée. Déjà, vous le constatez, une maman qui a deux enfants, le bébé au dos et puis une petite fille aussi à ses côtés. Déjà, vous la voyez en larmes, hein, c'est elle qui va nous expliquer tout sur son problème. Ensemble, on va voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. En tout cas, je vous apprends d'abord que c'est pas une chose qui est facile, hein. Parce qu'actuellement, c'est très compliqué avec ce qui arrive aux femmes, surtout aux femmes, Convocation. Voilà. Voilà, musidɓe, aray o kañum nene boobu ni. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. No hay fii? Seeɗa. Ko ɗum woni problème o? Ko ɗum inte ɗon? Ko Fatumata Balde innetee. Ko ɗum woni problème o? Problème an on ko fii koy paykoy an ɗo. Mi raɗaama ko mi wonto. Yaltindini lan e ente an ɗo. Mi alaa nokku ko mi wona. Mi anndaa nokku ko honto mi heɓata dépense maɓɓe. Ko nden annde yaltini lan. Fii yo jamaa on wallito lan, heɓa no mi dankora ɓiɓɓe am ɓen. Parce que mi alaa buruure ko mi hawka ɓe. Famille an on raɗike lan. Mi raɗike lan, pati an. Inni lan yo mi ƴettu bagage an on, mi yaltana ɓe ka nder galle. Honto biro ma? Mi alaa neene, mi alaa baaba. Ɓe raɗike lan. Honto moodi ma? Moodi am mi anndaa honto woni. Ɓe nata ɗon Fello Kummba ko ton o woni. Mi anndaa. Na? Ko ɓe nata ɗon Ngesa Wula. Ko telen ton mi jombanoo. Donc mi yehi dewgal ngal moƴƴira Allah. Walaa lan dankaade. Ko tefa, o tefa fii an o landaaki. Donc e nden tampere mi woni. Haa Allah senndiniri men. Lan jogii ɓe ɓiɓɓe ɗo. Mi alaa gooto ko walla lan. Kamɓe ka ɓe yettidi lan e ɓiɓɓe ɓen, ɓe yaltini ka yaasi e bagage an on. Mi noddi wonɓe ɗon ɓen fof, min no ɓe wallito lan fii no. Gila honde sa'i ɗon ka moodi mo? Bon, neeɓi ko mi iwi ka makko, parce que hari mi heɓaali oo ɗoo boobo. Hari ko mi reeduujo oo ɗoo. Ɓay a jibini, ko no moodi ma inni? Ɓay mi jibini, o fembi ton ka maɓɓe ton, o fembi. Mi yahaali. Mi anndaa fii ko honno o gerdi ton, ɓe fembi. Mais ko kanko fembi ɓiɗɗo on, lan anndi ɗum ɗon. Jooni, mi aani, mi anndaa ko no mi gerdata. Ko innde mon mi nani ka réseaux sociaux, mi anndaa on, on anndaa lan. Goɗɗo giddi lan yo mi ar han ka mon. O so mi ari haa maa mon, mi yi'ay on. Min ni awa. Min mi ke mi ari han ka gare routière, ɓen kala mo mi lanndi fii mon, mi yi'ay on. Min ni awa jooni min mo mi ara han ka mon. Mi ndaara si on waaway lan wallitaade. No mi heɓira feere no mi dankora ɓiɓɓe am ɓen, hara mi hawkaali. Ko no wonnoo golle mon? Mi yeeyay no woni. On ɗum? Ko donka fele mon no yeeyde. Ko pati an ɗon. Min yo ɓe accu mi yeeya ɗum ɗon, mi dankoro, mi heɓa no mi dankoro ɓiɓɓe ɓen. Ɓen yo kamɓe ɓe mara feere yo mi wonu ɗon. Mi acciti ɗum ɗon ɗon. Ko goɗɗo goo mon no yeeyande. Mi acciti ɗum ɗon, ɓay ɓe inni mi alaa feere no mi wonira ka maɓɓe. Tawi mi alaa feere min kadi. Ɓe ƴetti ɗum ɗo jooni no gollude, fatu mo janngude. Alaa janngude. Mi geri ɓiɓɓe njelo marɗon? Ɓe ɗo ɗiɗo mi jogii. Ko non woni faale mon? Faale an ɗen ko e jamaa wallito lan. Heɓa ko mi wona. Ɗaɓɓa ko mi débrouilloo, ɓe walla lan mi ɗaɓɓa ko mi débrouilloo. Mi dankoo ɓiɓɓe am ɓen, hara mi hawkaali ɓe. Mi ɗaɓɓa ko mi débrouilloo, mi dankoo ɓiɓɓe am ɓen, parce que min mi alaa buruure ko mi hawka ɓe. Si famille an on hawkii lan, min mi alaa ko mi hawka ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo ko ɓe wonoyta janngo, min mi anndaa, ko Alla anndi. Ko nden annde yaltini lan. Mi aani, mi anndaa honno mi gerdoto, han ko ɗum yaltini lan ka yaasi. Jooni non, madame, si yimɓe Alla ɓe wallitike on, heɓii ko débrouillon on ɓiɓɓe ɓe, mais ko honto no waato wonde? On alaa ko wonoo few? Bon, si mi heɓii logement ko mi wona, e si mi heɓii mbuuɗi ko mi dankora ɓiɓɓe ɓen, mi ɗaɓɓay logement. Honto ɗaɓɓoton on logement? Ça dépend. Ko mi Alla okkori lan yo mi wonu, hara no ɓurtani lan, mi heɓay no mi yaltira, mi ɗaɓɓa. Mi wakkiloto. Quand même, ko no mi wurnira ɓiɓɓe am ɓen, e no mi wuurira. Parce que sonja moƴƴanaa tagaaɗo. Ko sonja yaltini lan. Moodi mon no jommi jela? Ko min tun o jombuno. Ɓe jombiti? Mi anndaa jooni. Hiɗon hiɗi dewgal mon ngal? Non, non, mi yiɗaano ɗon hannde kadi. Parce que mi yehi, o alaa lan dankaade. Justement, mais si mi walli on fii on tabutu ka dewgal, dankoto ɓiɓɓe ɓe wonɗon e moodi mon, haa ɗum ɓuri? Non, non, faalaaka ɗum ɗon hannde kadi. Madame. Hannde ɓiɗɗo debbo ka dewgal duwa wonde. Ko dewgal duwa wonde. Kono ko si tawi ɗa dankaade, ɗa dankeede. Justement, ko yo on dankondir, madame, s'il te plaît. Yo on jippin fondo mon on. Voilà ka hannde kadi on ɗon gorko. Tigi tigi on. C'est le début, mesdames, messieurs, on peut pas l'obliger de faire ce qu'elle ne veut pas. Mais je pense qu'au fur et à mesure, hein, elle va accepter, elle va comprendre que c'est ça aussi le foyer, Inch'Allah. Pas du tout. Mi yiɗaa mo hannde kadi, parce que o dankaaki. Mi ƴettii reedu oo ɗoo haa mi jibinii mo. Dépense aldaa ta wondude e makko hannde kadi. Fii honɗun? Mi ƴettii reedu oo ɗoo boobo haa mi jibinii mo. Hay ko mi waaloo mi alaa. O e leydi nii na mala nii mi wonno weƴƴitude conci an ɗin. Mi waaloo. Mi alaa nokku hari ko mi waaloo. Wonaa non mi haalani ko Alla. Nokku hari alaa ko mi weƴƴita mi waaloo, sinaa conci an ɗin. Ko ɗin mi weƴƴitata non ko leydi, mi waaloo, dépense aldaa men. O alaa kippude si mi ñaami, o alaa kippude si o boobo ñaami. Fustere. Ko e junngo jamaa julɓe ɓen mi wonirnoo ni. Noto. Ça va? Day jam? Ko innteɗaa? Mariam. Ɓii tokaran kadi. Ta wullu nan. Ko non ɗa wullude? Kon faala mi waɗu? Mariam, ni ko ɓe wallitoy. Et mes amours, ce n'est pas pour rien que je suis présidente d'une organisation humanitaire. En toute sincérité, quand je vois des enfants qui pleurent devant moi, je me retrouve auprès de mes enfants. En fait, je sais combien de fois ça fait pitié, ça fait mal de voir les enfants qui pleurent, les enfants qui n'ont pas mangé, les enfants qui n'ont même pas où dormir. En toute sincérité, ça fait mal au cœur. À vous les hommes qui cherchez des femmes, prenez bien soin de vos épouses. Occupez-vous de vos enfants. N'abandonnez pas les enfants. Imaginez-vous la petite Mariam qui est devant moi aujourd'hui. Elle est sans abri. Elle est avec sa mère, son frère aussi qui est au dos. Baaba maɓɓe no accitiri ɓe ni, alaa ko ɓe wona hannde ka laawol ɓe woni e waalude. Imaginez-vous, mes amours, ça fait pitié. Regardez la petite. Allah. Est-ce que moi, je pourrais abandonner cette famille? Est-ce que moi-même, je peux héberger cette famille pendant que moi-même, je n'ai que deux chambres chez moi? Et est-ce que je peux maintenant aussi les abandonner? Maintenant, là, est-ce que je peux abandonner cette famille? Non, c'est pas une chose qui est facile. Donc, ensemble, mesdames, messieurs, je vous invite de faire à cause de vos enfants. Ensemble, on va s'occuper de cette famille qui se trouve ici devant nous. On ne sait pas qu'est-ce que les enfants là vont devenir demain, hein. De toute façon, nous invitons les hommes à être plus responsables. Encore une fois de plus, on jombi danke ɓe ngon e mon ɓe, c'est pas une chose qui est évidente. Mais néanmoins, ça va aller. Et ensemble, on va conjuguer le même verbe pour soutenir cette maman et ses deux enfants. Et elle ne veut pas retourner chez son mari parce qu'elle, selon elle, elle ne vit pas heureuse là-bas. Mais néanmoins, on verra qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Pour l'instant, l'objectif, c'est bien sûr échanger avec elle profondément. Alors, ma chérie, ka pati ma won ɗon. A tanƴini si men yewtide ma, ɓe jaɓata wonta ton. Min ɓay mi ndaari, mi tawi ɓe yurmaaka o boobo ɗo, ɓe yurmaaka lan, ɓe yurmaaka o ɗo kadi. Kono ɓe fi ɓiɓɓe ɓe? Min mi wata lan dankanaade ɓiɓɓe am ɓen, ɓe dankoo lan. Wo mi alaa on place kon maɓɓe. Min ni aw. Wo si mi waaway nattude ɓiɓɓe ɓen, haray men wondi. Si mi waawataa nattude ɓe, men wondata. Hari naani min mi wawno. Hay so yiino lan avant que mi jombeede. Tawi ko tampere nde waɗiri lan. Ko ma on ton? Mi koy. Ma koy? Tampere nakkisi lan, bonni lan ɓanndu ndun e souci aduna. Mi alaa nokku, mi anndaa huunde ko mi gera hannde kadi. On te félicite du fait que a yeeyaali ɓiɓɓe ma ɓen, a bugaaki ɓiɓɓe ma ɓen. Ensemble, on va pas pleurer dans cette émission parce que moi-même, je sais pas dans quoi je suis maintenant. Quand je vois des enfants qui pleurent, je vois une maman qui est dans cette situation, c'est vraiment compliqué. De passage, disons merci à le projet de Mamou qui vraiment a voulu s'occuper de cette femme et de ses deux enfants avant mon arrivée. Je tire chapeau à le projet de Mamou. Merci pour tous les efforts que vous fournissez matin, midi et soir, parce qu'il faut reconnaître que j'avais beaucoup d'activités ce matin. Mais ils m'ont mis la pression pour me dire, Mariam, écoute, c'est une urgence. On t'appelle pour une urgence. Donc, laisse tout et viens. Et là, je viens, je tombe sur cette femme. Je suis vraiment reconnaissante à le projet de Mamou. Qu'Allah nous donne la chance de continuer cette collaboration. Allah va nous grandir et Allah va nous bénir. De passage, pour l'instant, mesdames, messieurs, j'invite les partenaires à nous aider, hein. Soit je trouve un logement pour cette femme ici à Mamou, soit on fait quelque chose pour elle. Je compte sur vous. Pour l'instant, je serai avec elle. Je ne veux pas l'abandonner avec sa fille, Mariam. Je ne sais pas qu'est-ce que Mariam va devenir demain. Ensemble, on va aider Mariam et sa mère et son frère, Inch'Allah. Jooni fittugol ɗi maa ɗin, ko min tigi woni Mariam Touré. Fittugol ɗi maa ɗin, bon, maman, je t'envoie chez moi en attendant, j'appelle mon mari, je t'envoie à la maison. Hannde, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire? D'accord? Allez, Mariam, ça va aller, non? Fittugol ɗi maa ɗin, chérie. On itti ko, ye. Ça va aller. Ma yaade ka suudu nani? Allez. C'est bon maintenant. Allez, à tout à l'heure.